排队排队阿姨排队阿姨。对对对，阿姨吗？哎，排队排队，对对对。哎呀，一斤好喝呀！哎，一斤好喝啊！其实啊，排队排队，不好意思，对，就是排队，他们已经排队了。啊啊！要排队的话，很长时间。好吃吗？好吃，好吃，太好吃了。嗯。好吃吗，兄弟？啊，瓦勒库姆斯拉姆。好吃，估计好。现在是，现在是我。Hari ni kita ke masjid enggak? Ni kan juga masjid. Cuba je. Cuba. Eh, 师傅您好，是送鱼啊？我车就在这个一号馆门口这儿呢。Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Jumpa lagi di Jumat Berkah. Nah, hari ini kita udah jam 10 lewat, semoga terkejar. Hari ini kita mau masak makanan khas Aceh, namanya kemamah ya. Jadi apa bahannya itu? Bahannya simpel, yaitu ada ikan tongkol, boleh ikan tongkol kering yang sudah dikeringkan, atau memang bisa direbus ataupun digoreng, baru kita siir-siir. Nah, ini ikannya. Ah! Ikannya baru kita beli tadi, karena semua serba buru-buru dan ini bakal kita buka dulu ya. Nah, wah. Wah, ini ikannya. Bisa dilihat, oh. Ya, oke. Ini mau kita rendam dulu.
Teman-teman, ini kita mau siapkan bumbu-bumbunya. Ya, di sini ada asam sunti khas Aceh ya. Di sini ada jahe, di sini ada cabai kecil, ada bawang putih, bawang merah, cabai merah ya. Terus ada serai dan ada ketumbar. Ini ketumbar dari Aceh yang sudah dicampur. Saya nggak tahu ini dikiriman dari mamanya Molidar, mama Molidar ya. Ini yang disebut dengan sunti. Ini khas sekali ya orang Aceh buat makanan ini. Dan yang jangan lupa untuk murui atau daun kari ya. Ini kita pakai sekitar 3 atau 4 sisa atau satu ini aja nih yang cukup nih ya teman-teman. Nah sekarang kita mau proses memasaknya. Kita akan blend dulu ini karena nggak cukup ya. Teman-teman, ini yang udah tongkol yang tadi kita pakai jeruk nipis sama garam terus kita goreng ya. Jadi ini kita siwir-siwir gini aja, kasar aja nggak apa-apa karena nanti pas waktu digoreng ya Molidar ya. Waktu dimasak udah diaduk udah hancur lagi ya. Seperti ini ya. Kita aduk terus. Tadi ikannya semua kita buat. Wanginya macam apa? Wow.
macin apa gitu. Oh, assalamualaikum. Mom, how are you? I'm my mom. You should put it. Assalamualaikum. 好的，去喝点茶。 Hello, assalamualaikum. 阿姨，今天有初三，吃点吗？有茶，喝点茶，喝点茶，喝点茶，热的，来来来，印尼红茶。 Assalamualaikum. Your camera. Hey, you want? Ah, you want? Okay. Hey, pay back. Pay back. Pay back. Pay back. Pay back. Pay back. 好不好？可以啊，可以啊。是新鲜的。嗯，没事，他是。哎，好。走，他们那边，他们那边。别讲了，别讲了。别讲了，别讲了。哎，排队，排队，对对对。 哎，你好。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 
排队，不好意思，这边是排队，他们已经排队了。要排队的话，可以发。啊，阿萨拉姆雷贡。阿萨拉姆雷贡，瓦莱姆苏拉。爷爷，咱再排一会队，马上就有了啊，别着急。 Assalamualaikum, Mama. Assalamualaikum. 我带了两个。 啊，好的，好的。 那个相机放哪儿啊？没有相机了，都是手机在那里。啊？拍的有点。啊，可以，对。 阿姨好吃吗？好吃。嗯，Salam。好吃。太好吃了。啊。 Fish.
Kita cek dulu fundamentnya. This means he's doing very well everything. Good job, bro. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam. That Chinese guy. How are you? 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 现在是我。 Saya beli di pink toko, tapi itu bolehnya tuh saya harus sedikit-sedikit, kalau terlalu banyak nanti busuk. Karena dia nggak bisa tahan lama. Sudah. Ah, 你是阿拉伯于老师，我这个朋友他是阿拉伯人，阿尔及利亚。啊，某某，好吃吗，兄弟？好吃，好吃啊！还有茶呢，你喝了吗？啊，一会儿喝茶啊。It's good. Yeah. 啊 ，Thank you. 好吃。 那好像还不能。但是他能选。Hello， 巴德西。Hello， 你的杯，米饭就是没有了，你看。哈比斯。哦，没有了。格罗布。格罗布。干冰。不干冰。一干。一干一干的。一干冰是羊肉啊，一干。没有了。 我们也那个。
Baru yang datang pertukaran pelajar ya, yang dari kampus Malang ya, kalau ya, Universitas Negeri Malang. Iya, terus ini ada Mas Aziz, ada Momo, sana juga ya. Alhamdulillah hari ini menunjukkan berkah kita adalah ke Mamah Kas Aceh. Alhamdulillah hari ini sangat laris manis dan sampai kehabisan nasi. Alhamdulillah ini juga lancar. Ini salah satu juga donatur dari bapak-bapak yang kemarin ya, Hadis ya, minggu lalu ya ada donatur ya. Alhamdulillah donatur langsung mereka kasih uang ke saya. Semoga apapun yang kita lakukan hari ini titipan rezeki dari ibu bapak kepada kita, semoga membawa keberkahan untuk semuanya. Dan ini merupakan salah satu syiar Islam yang kita lakukan dalam bentuk mempromosikan makanan, dakwah dengan melalui makanan. Semoga ini menjadi pemberi donasi, donatur dan kita semua yang membantu. Terima kasih kepada teman-teman semua ya, semoga berkah dan semoga teman-teman sukses terus kuliahnya ya semuanya. Sampai jumpa di next video. Terima kasih, jangan lupa subscribe ya. Bye bye. Oke, foto dulu. Foto. Foto dulu. Iya, setting.